hnak hai ti bangin, amah a thuthang ṭha rel tuk hnak, cule caan ṭha petu siate le upate ruangah le Bawipa Pathian ruangah tiah ngai i, tiah tuni cu, tuni ah tusun ai kin ruat tlang tuk hnak a tu. Cule rundamnak, zumnak he a thupi in ruat tlang tu si, zeihmanh ti fangah crusade lei ah he fehte ngai te he tam in cu fangah khat le khat zawt tu fangah na thi salai vanram kai a sim te zawt tu fangah he kai tu in ti tuah, kai tu lo in ti tuah, kai tu in i um tuah, kai tu lo ang i um tuah i ti in he a sawn tu he tam te kai tuah, kai lo tuah in he in awlok song in he kin um te bang. Te Christian kin ti hnak tu kum he kin rai ngai, kin pa le nu Christian man in Christian in kin khang vivo le cia. Kinmah kin zum hnak a ngai ah, hetiang rundam hnak a ngai ah tu kin awlok song he kin tam ve lai i, ci man in tuni ah tusun tu rundam hnak rel tlang tu sing. Tuni tu Baibal tlang siar hnak mai hri a sing, Efesa bung 2, bung 8 hnak siar a sing. Ziangahtile nannih cu Pathian zaangfahnak zarah zumnak in rundam nan si i, nan si i rundamnak cu nan ṭuannak ruang i nan ngahmi a si lo, Pathian i laksawng a si, ti lo in kin rel maw heta tikah, kinmah kin palh hnak, kinmah kin bawn hnak man in kin ngah hnak i lo i Pathian a i laksawng lo i, tiin he a fiang ngai in he Efesa bung 2 tlang 8 hnak ah he fiang ngai in Lai Thianghlim sungah kin rel i keimah in pong menma le pah menma hnak kha i lo i cem an cia. Cemi rundam hnak he laksawng in ngah hnak he kinmah he a par ai ngah tum kinmah par hnak in ruat le si tu a ruat kin sual tu i cemi in cita tengin pahnih hnak ah i siar tu hnak tu Hebru bung 11, bung 11, lo, bung 11 lo deuh. Sorry, sorry, nan hria. Hebru bung 2, sorry. Hebru bung 2, bung 3 hnak siar tu i sing. Cuti a si le, kannih in hi tluk i rundamnak a maksak i zianghman i kan siar lo a si ahcun, ziangtin so hremnak ihsin kan luat thei ding ti maw? Cia rundamnak maksak zia hi ti rori in Pathian ei a lo vang rori in laksawng kin pe hnak i kinmah a zei siar lo in heti um menma le si ratu Baibal sung rori in kin ti hrem hun in tu kon tin kin luat thil tu i tin kin ti maw cia man in in rundamnak a kon tin Pathian ei kin tumtah hnak, Pathian ei kin vum ah minung te kin bawn hnak he zeitu tumtah hnak man in kin bawn i ti le khatu amah thangphattu le amah napartu tu ah kin bawn i cemi Pathian in he catan cia mi hmuah kin vek sen in amah kin ai cemi song lamah Tunai khami song lamah sik le sik kho kon tikah ti fangah Peter kuat 2 bung 3 bung 9 in sik le sik kho tu cemi in bung 3 bung 9 pan in sik le sik kho cemi song lam he a kon tin i ti fangah tun mi hrek in tun tian he Pathian tikcu caan he thleng tu, thleng tu ti thleng lai lo ti hnak he cemi te Peter he sik le sik kho kin vek sen in vancung ram ah kai in rundam hnak ngah thei tu hnak rori in tuni ah tu sik ten Pathian in thinsau ngai in kin iang i ti he mi Peter song ah he hmu fiang thil i sing tu nei hetiang in zuri sabah an um liang lo te khai hetiang in Pathian in zuah in thlawsuah ni fu pe pa cemi he a sual hnak in sir in amah Pathian hnen rori ah thleng tu ṭen leilung vum ai a bawn hnak minung hmuahhmuah leilung vum ah thleng tu ṭen daih man tuni ah tu sun tiang he tiin thinsau ngai in kin iang lai ti khai hmu thil i sing cemi he tunin cemi hlan ah he hlan tabar in rel a sing kho. Tunai Pathian in hei a tumtah hnak he tunai khimi song ai hei khai pa sik le sing kho. Pathian ai tumtah hnak tunai Baibal song ai Jeremiah song ai tumtah hnak ka nei, ka tumtah mi cu keimah lawng in ka thei hnak. Nan hrang i siatrelnak si lo in mi neihnung nan sinak dingah ti hnak he cemi he a um lai. Pathian ai tumtah hnak he ruat tlang tu i sing. Cia tunai Pathian ai tumtah hnak ka kon tin ti ti fang hlan tabar in he Pathian he minung te bawn fang minung te he kin sual zei hang le cia a bawn hnak he kin sir sir in a pui le cia kan cia minung te he amah hmui hmel teng rori in amah rori in bawn man cia Kin sawi ngai kong na phun kha kin daih thotho, kin daih thotho fangin cia. A kon tin na kong i ti fangah tunai pa san lai ah tu cia Pathian in he a aw kan na pa aw cia bawn tu cia tin ti tu. Tin ti, cia tin na par fangah tunai Zenavi khuapui songai a siatsuah duh fang tak tunai he Jonah that fang tak Jonah hnak he rel i, Jonah Zenavi khuapui feh a tu lai a sol sir tu se a sol sir hlah le khua tu a khua pui a vek sen in siatsuah tu in a minung kha vek sen in siatsuah tu i ti fangah cia Jonah khai pa he au hiam lo kong in ti tlawng tlawng au men ma in a ril hnak he cia Zenavi khua songai mi ten za fangah cia Aw, he tu Pathian thinlung hnak he kin bu ma hleng i hiam cia man in kin sol sir a sing i tin bur in hi pon sir in rong ul in a kawl paw tu a kala uk te tian in rong ul in cia ti in in um fang cia Pathian in he cia sol sir hnak man in cia Pathian in he a bu ma siatsuah hnak hleng lo in cia ti in ning hiau hnak in amah te he Cia tin he ning hiau hnak in siatsuah hnak a bu ma hleng le lo cia mi kin sik fangah zeiman ti fangah Zenavi khuapui tuna siangpahrang ten cia tin rong ul hnak he kin sik le fang zeiman ti fang pa san lai pa in he Pathian he daih hnak tu zum hnak daih Pathian a zum hnak daih man cia amah te tuna Zenavi khuapui ai siangpahrang te khai pa he cia mi he Tunai Jonah a pong hnak he zei kha nam lo in um ta se lai. Zei kha i siar lo in um lo in um ta se lai. Tu cia Pathian thinlung hnak he amah te bu ma hleng ai kho a khua pui vek sen in siatsuah tu i. I cia man in zum hnak he hlan lai. Tunai pa san pa in zum hnak he Pathian in he lo hmang awng i cia mi lek zo lo in cia dan cia. Cia ti in um vivo fangah cia Pathian in A aw ka le kin hmang in cia tin minung te run suak vivo, thu ciar vivo fang cia minung te lai bu ma he kar lai vivo am am cia tan sol hnak tam am am fang tu a hiang tu cang tu lo i ti hiang le ta cia Fapa Jesuh Khrih he he leilung bu ma hlat i. Cia mi Jesuh Khrih leilung bu ma hlat i a tlang leng fangah he cia fang cia Jesuh Khrih in he cia tunai mangbangza phun cang bawi cia keng bai te he Vak ben thai cia miphar te he thiang ruai, mitcaw te khua hmu ruai, tin hmuhsaknak huham phun cang thawn in lai bu ma tlang leng in Pathian thu ziar in duhtawk in um i, cia mi fang thai pa he a kon ti i ti fang Pathian in ruat lala, ruat lala fangah a he tu, he ti fang in tu leilung vum pumpuluk minung le karhzai sinsin man leilung vum pumpuluk ah he i thu he karhzai thil tu lo i cia man in, cia man in Jesuh Khrih he cia dan cia puithiam sangah Parruai le cia kumkhua dah in kin hrangah he, kin hrangah raithawi hnakin amah he puithiam sangin amah thi le sa in raithawi hnakin amah thisen in kin sol hnak hmuahhmuah tiah kin lon, kin sawmsa ai ka ti angin mithiang ah kin co ruai, mithiang ah kin co ruai, cumi mithiang ah kin co ruai man kin, tunai kin mate he zeiman ti fang cumi Jesuh Khrih in kin sawm hnak, kin sawmsa hnak, thisen in kin sawmsa hnak, kin sual hmuahhmuah kin sawmsa i ti he kin in zum le sing kha tu cumi na lam ah tu rundam hnak co i men ma hang sing rundam hnak ti hnak tu ti i cia man in nin cumi zum tu he kin thupui ngai i cia Bible songai a dang lam ah Sam 103 lamah siarnak 12 lamah sik le sing ko a kon tin Jesuh Khrih thisen luang hnak man in nin kin sual hnak, nisuak hnak lam ai le nitlak hnak lam a hla bang kuan kin sual hnak kin minung he a hla ngai a kin dah sa zo i hang. Cami lek lo nan tunai Rom song lamah khai sik le sing ko. Tunai Pathian in he miding ah kin khaisang i hang. Cati in Bible sungah kin rel i cia man cia zum hnak he a thupui ngai lo lo. Zum hnak he a thupui ngai lo lo i. Cia tunai he bung khat Bung khat 12 song ai siar sik le sing ko Hebru thang thang ah. Hebru bung khat 12 song ah he a kon tin kin ti lala i ti hang. Zumnak nei timi cu kan ruah. Zumnak nei timi cu kan ruahsanmi kan ngah tengteng ding ti zum le kan mit i kan hmuh hrih thei lomi a um rori a si ti zum khi a si ti maw? Cumi he zumhnak siar ngai. Tunai kin mit in kin hmuh, kin kut in kin dai thil hnak tu a um pha um lo, ui hei kin hmuh dun thil tete. Tunai zumhnak te hnak tu Pathian ei daih hnak, Pathian ei um rori, u thawng kha nei ngai, cia tatan cia Jesuh Khrih in kin sual hnak hmuahhmuah he thisen in kin samsa i ti he, cami he, cami um rori dah i, camanin Pathian lungawi hnak heta tengah, a thiang tengah kin rel lala i heta tengah, tunai 11, Hebru 11, bung 6 hnak sawngah sik le sing khat uh. Zumnak lo cun zohman in Pathian lung a awitir thei lo ti maw? Kin sang hnak, kin zum hnak lo rori tawh ei sungsun kai pa he Pathian lung awi roi ben lo i si, caman ca kin zum hnak he a thupui bar i, kin zum hnak he a thupui rau in kin dahsa i Pathian in. Cia hlan lai ah Israel te khai sik le sing kho. Israel te he Mosi in Hin khia Egypt ram in sal suah fang an khai pa he Kanaan ram nuam ah hnawiti le khuaitizu luang hnak Kanaan ram ah feh tu i si, cata ram nuam ah um tu i si, tin Mosi in kong hoi fang khai. Cia duh tawk in cia lam lakah phunzai in um catan cia amah i Pathian ei hmuhsak hnak cata a feh la, a feh kong in catin sal in a suah fang khai zan ah meisa in kong hoi ai, sun ah mei ro zual pui catin kong hoi ai, cia von him sa te, mana sang te catin ro in cawm ziah tha kong rin ah phunzai ai, heti. Cami ram ngai tu kin thleng pui ben ni maw, cami ram ai minung te tu neh ben nei sik maw tin cia ruat Pathian ai kut cak hnak catin ro in a hmuh ka pui le a um lo manin cia. Cata te mai Egypt ram ai sal ai suah tu hmuahhmuah tu a vek sin ai thi le kum 20 tan hnia lam lak ai nai tu fate le ke Egypt ram ah thleng thi li ti khia hmu thi li sing. Cia he zeiman in catin lam lak ah thi siau ti fang ah Pathian in a kin kong hoi, Pathian in kin umpui tu Egypt ram ah ta thleng tu i sing kin vek sin in ti 100 ah 100 um sal ai ka vek sin thleng tu i cami um lo manin cia lam lak ah vek sin in thi roi sui ti he hmu thi li sing. Camanin zumhnak ti hnak he Pathian hnenah he a thupui ngai mi tuai lai kin siam hnak bang lai a kai pa kin zumhnak bang in tu Pathian lung awi roi he ai suhsuh khai he Pathian lung awi roi ben lo i sing ti he hmu i sing. He Lai Thianghlim sungah khai hmu i sing. Cati ang ba in tunai he thuanthu bang bang khai i tunai he pakhat ning re rang cumi he zumhnak thawn pehpar in tunai Laitlang ai pa pakhat he Kawl ah vai hang, Tahan lam ah vai fang ah tunai a lo he, cumi he a pehpeh a lo he, tunai a lo sim lam ai he, cia a inn hnen pa pe, a inn hnen pa pe le, cumi a inn hnen pa he, cia vai lo, vai lo in um fang a inn hnen pa ruat hnak tu kon tin ti, ruat i ti fang, hemi lo he, cia ti te tlau te le phan tak a bawn kul cia tan cia hri kha ṭhet te tin phan tak in remsa ing lai. Cia i pe siang ngangai le lo fang ah, i pe siang ngangai khai um hlang cia hman um lo fang ah kan cia tin rem hnuan zor le le kho tu cia man tam ngai kho tu i bang. Cia mi i rem roi men mai tu i tin cia na pe i tin hnak ro i he zum lo in cia vai lo in um hang i ti um fang ah cia, cia mi thu cia za le, cia mi um lo hnak thu te khai za le fang cia, a khuasung ai ka rualpa pakhat he pe le i ti. Pe le fang a rualpa cia, khi kha ṭhek te khai bawn, tlau te khai bawn le, phan tak rauh in dum pha ngai, mawi ngai in bawn fang ah cia, rong te kha nei ngai i ti. Cia fang cia, cia mi ai, a inn hnen pa tu a sir rauh re hang ai aw, he mi he, na pe in ti pui pa keimah vai ta lo. Keimah vai ta ing lai tu, cia keimah na, nei tu hang na pui bang. Ciang te te keimah in, a thu he keimah in um lo hnak ma niam, tin ti, cia din, ti le ti, cia din, keimah in um lo hnak ma nin, he mi lo ram he co lo hang, tin he ruat le a sir in um le cia mi. Cia a sir he zeimah nin a lo ram he co lo in, rin um i ti fang, na pe in ti pui pa i, cia mi he a um lo hnak ma ni. Tunai, kinmah i Jesuh Khrih in, thisen in kin tlan i ti hnak a cia mi thu thawn he a bang pa ro i tun, zei thil pakhat khat kin pe seh, lo dia kin pe seh, he lo na pe in nangmah i hang, nangmah nei tu hang ti seh lai tu, zum in kinmah vai in um sing la kinmah i hang ti thoi ang pa. Tikan tunai Jesuh Khrih ai a thisen in ning sual hnak hmuahhmuah, ni sual hnak, ni tlak hnak hla, ning sual hnak, ning minung he a hla ngai ah ning dah sai hang, thiam ning co thiam i hang in tin ti pui pa. Kinmah um lo in sual ah um thotho le sing ka tu, zeimah nin, cia mi um lo in sual sungah um thotho le sing ka tu, zeimah nin mi tuai Lai Thianghlim sungah khai kin sir i cia mi, ai, rundamnak a maksak i ai, zei siar lo in, zei kha um lo in um le sing ka tu hremnak in tu zeimah nin, ning luat tu i, kin ti i. Cia mah nin zumhnak he a thupui ngai i, cia mi zumhnak he pakhat, tahṭhimnak in rel lala le sing ka tu nei. He vai zawng in tu nei he kin kut cheng lama thu in rel pehpar in kin kut cheng lama he pakhat pa he a nupui he naupai nau nei tu, cia tangka le nau nei tu fang he ta lam ning ling hnak bang ban. tam ngai kul ti hang le tangka 2000 3 dung i sam tu i bang e, tiin ti hang le cu fangin cia, cia pakhat pa tu a rual pa tu zu ding thai le kha hang tu ti hang le. A rual keimah in 2000 3 dung tu keimah na put le ang, ei la kha suah le ko ti hang le. Na zum hlah ang tiin ti hang le, ani cia a rual pan kon tiin ti. Na rinsan hlah ang. I lo, i rin i san lo maw tiin ti ve i ti cia a put tu pa, tu dai naupa i pa i in tu na zum hlah ang ti le cia ta cia, khia tlangval pa tu nang tu i rinsan lo maw, 2000 3 lam lam tu na put den tu bang i nge tiin ti, cami he khat lam ah tu nai i rel hiam suannak tu zumnak le rinsannak he a pahnih a feh tlang pang pa, zeihmanh ti fangah cia pa in 2000 3 dung na put ang ti le na um hlah ang tiin ti pek put ben tu lo um cia tu nai pakhat pa put tu pa cia i rinsan lo i sim ti la lai maw cia fang a pahnih thu he ruat cia tu zumnak le rinsannak he a feh tlang in cia man Pathian rinsan tu Pathian in rundamnak he i Bawi Jesuh Khrih thisen in kumkhua dai raithawinak ning sual hnak hmahmah he ning ma thawn i tlak hnak le sual hnak kong hla dah zo thiam ning zo ti hang cia man ning he rundam hnak rori si ti zumtu amah Pathian rinsan tu cia mi ṭhia ṭhia dai ti i cia man in cia rinsan hnak tu le a thupui bara tu mi zumnak he a thupui ngai zeihmanh ti fangah tu nai heti angin rundamnak ling fiang lo, rundamnak ling fiang ngai ngah fiang lo le sin kha tu Christian nun ah khai kal thil lo i zeihmanh ti fangah a thupui bara hlan lo bau ah Christian te in kul hnak bar bau tu rundamnak i rundamnak tau ngah le sin kha tu in thinlung in khai pa, aw, Bawipa Pathian in hati rau i keimah i sual hnak man an i he thi le hnai thawn a tuar i sual hnak hmuahhmuah he heti ang i thisen in i sawmsa man in, kin cia kin thinlung, kin sir, kin thinlung khia sual tu kha kin hiam lo i Pathian daih zawng in khia um kin hiam tuai cia ta cia Thlarau Thianghlim khai tu nai heti ang in rundamnak kin co ve le Thlarau Thianghlim khai kin sungah um ai Thlarau Thianghlim in thu kin cuk vivo le cia kin Christian nun he cia kin ke kar vivo, min puitling vivo he, cami he kin tam i Christian te, cia lo in Christian nun in Christian nun te cu minung in Christian nun te duhtawk a thu rel nun cia zu ding pha mai, pha lo i zu ding mai cia kuak fawm mai zeizong za tin ha, cia tin ti dun tu khat le khat thin ro thai men mai, cami ta hnak in tu rundam hnak in co fiang hmang hna tu ral le thianghlim in kin thin sungah kin rel ai Pathian daih lo hnak hmai ni khat hmuah ni khat nuam ni niu in lon ben vivo i si. Cia man Christian nun he rundamnak co ngaingai lo pawl tu Christian nun he nai thil lo i Christian nun ti hnak tu minung in tumtah hnak in khat thil lo i minung in cuk dun le si ko tu khat le khat ai kan hnak, ra dun hnak, cin dun hnak men mai cia man cia ral thianghlim rinsan in rundamnak co fiang le si ko ral thianghlim he kin sungah mai ko ral thianghlim in Christian nun he ni khat hma ni khat ke kin kar sa vivo, ke kar vivo in cia din in ral thianghlim in kong kin hoi ko Christian nun ah kong kin hoi tu i ti khai he ling thil i sim. Cia man in tu nai zumnak thu ah tu ka ti tu hrih se lai ka dan tu nai mi toi i rel hnak bang pa in vanram he kai tu tuak, kai tu lo tuak tin kin um ve fang cia kin khawm ben caan, caan cia pek hnak lam ah kin zuam ben caan deuh fang ai vanram kai tu ang in he ruat na de sing cia mi he kin sual i tu nai mi toi ang in rundamnak ngaingai tu amah Pathian ai lim hiau hnak laksawng i tin fiang ngai in mi tuah Lai Baibal Thianghlim tuah kai siar i sing tun pek hnak lam ah rel le si ko heti ang ai amah Pathian pungkhawm heti ang ai amah Pathian thangphat hnak la te sa hemi he hetin kin tuan hnak he kinmah Pathian ai laksawng kin pe tuk hnak he zeihmanh ti fang hemi song lam ah sik le sik ko Malakhi song lam ah sik le sik ko Malakhi bung 3. Malakhi bung 3 cang 7 lam ah sik le sik ko kon ti ti fang ai. Malakhi bung 3 cang 7 in siar pan le sing ko. Nanmah hlan ih nan pupa pawl vek thotho in nannih khal ka daan pekmi pawl ihsin nan pial ih zianghman nan thlun lo a si. Keimah lam hoi kir uhla, nan lam ka hoi kir ve ding ti maw? Thanan, hemi he, keimah lam hoi kir uhla, nan lam ka hoi kir ve ding ti hnak he ruat tu pan ei lai, cati in he, zeiman in, cati in, Pathian in, Bible sungah zeiman cati in kin ti ih ti siar nawn ve saya sim kho. Nanmah hlan ih nan pupa pawl vek thotho in nannih khal ka dan pekmi pawl ihsin nan pial ih zianghman nan thlun lo a si. Keimah lam hoi kir uhla nan lam ka hoi kir ve ding. Catan a hnia lam si hna sin ko. Asinain nannih cu na hnen ih kan rat sal, kan rat sal dingah ziangso kan tuah ding tiah nan sut, tiah nan sut. Kei khal in ka lo sut ve hnik pei. Mi pakhat in ṭhenhra, mi pakhat in Pathian ih ta fir hi a dik nan ti maw? A dik lo ti cu zapi theih a si. Asinain nannih cun nan fir thotho, ziangahtile kan lo, ziangtinso kan lo fir tiah nan sut hrih. Ṭhenhra ṭhenkhat le thawhlawm nan pek lo tikah nan fir a si, in ti maw? Cumi he tun ruat cia lo fa, ṭhenhra ṭhenkhat thu ah ruat fa cia he Bible sungah tun hlan ai Pathian in dan pek hnak he tun rel le si ko, ṭhenhra ṭhenkhat lam ah he Pathian in a dan pek hnak ah he pu le pa kin tun ai kin pu kin pa pawl hnenah ṭhenhra ṭhenkhat he keimah ai tin ti catan cia pe lo le si ko tu i rui si caman cia tun ai ṭhenhra ṭhenkhat i pe tu hang i lai ka khai, ka khai. Ning hnen lam har ang kho, ning kha i hnen lam har tu ve. Ti fang ah tu cia khat le khat rual rem dun tu, khat le khat zangtak dun hnak he hmai hoi dun in khat le khat pon dun thil thai tu in cia Pathian in kin sawm i. Kami kin sawm hnak ah pon dun kin sawm i, dang he ta te la, Malakhi sungah fiang ngai in hmu si. Ka hnen lam hoi kir uhla, kei tla nan lam ka hoi kir ve ding. Ṭhenhra ṭhenkhat tu. A hnia lam siar mi lo, ṭhenhra ṭhenkhat le thawhlawm te hmanmi petu i, hi, catan cia. Cami he siar mi lo le sin ko, ṭhenhra ṭhenkhat le thawhlawm te hmanmi petu i le phantak ning petu i le vancung sangka tukvarh pawl hong ang ko ning hrangah thil phunphun a pha pha, hmuifu thluasuah ning petu i, in ti maw? Cami he ṭhenhra ṭhenkhat kei ruat cia ter fang ah himi he Pathian in keimah i ti hnak he a hmaan rori, rori, zeiman ti fang ah. Tutin, hetiang in ṭhenhra ṭhenkhat in pek sen in heta teng Zaniat Fellowship heta teng ZCF ah ṭhenhra ṭhenkhat in he, hetin khon tlang, hemi ṭhenhra ṭhenkhat khon tlang kha hnak man in he kin biakinn pui kha sik le sik mawi ngai, siling te, Tan cia he mino te amah thangphat duhnak keyboard khai pahnih hi, daram te music phun cang he ding rori he, kinmah pahnih, kinmah tunai he ta te ngai, kin vek sen in he Pathian hnenah ṭhenhra ṭhenkhat kin pe hnak man cia hetiang in pui kin cang hnak ti hnak he Pathian in hetiang in kin hmuh fang ah cia Pathian tu zeitluk in lungawi tu i, zeitluk in kin hnenah he lungawi tu i ti he fiang ngai in hmuh thil i si. Hetiang in ṭhenhra ṭhenkhat in pe tlang, hmun khat in pe tlang lo le, pe tlang lo sing lai hetin, amah thangphat hmun, biakinn pui khai zawng ben tuk lo ai, biakinn pui khai he mawi ngai in rem ben tuk lo i si. Caman in Pathian in he amah ai, a inn te, amah ai na parh tu hrimhrim hnak ṭhenhra ṭhenkhat he cami hrangah dah hnak man i ti in ti he ling fiang thei i si. Caman cia Pathian in hetiang ei tumtah hnak nei hnak he amah ai, a biakinn te hrang le amah i a minung te hrang rori hnak man in cami lo hnak an tu. Cami ṭhenhra ṭhenkhat um lo fang tu Pathian thu lamah he pekar thil tu lo, Pathian thu lamah biakinn te kha nai ben tu lo man cia Pathian in thlanvum lamah Pathian thu zeizongza kha he kinmah tah hnak in fim sawn lai zeizongza khai pai a khua khang thiam cia man cia hemi he tun hlan lam pa Pathian he khua khan hnak ko cia i ti he fiang ngai in he ta tikah hmuh thil i si. Cia tu nin kha kin mit hmuh rori a khai hmuh thil i si. Hemi ṭhenhra ṭhenkhat he phan tak thawhlawm te phan tak in he ZCF biakinn pui a kawi hlah le si. Kho, cia saya te kha lahkhah pe ben tuk lo, inn man te kha lahkhah pe ben tuk lo ai. Cutin he kin ṭum suk ai, pumkhawm hmun kha nei tuk lo ai si. Caman in, cami thlanvum ah Pathian in cia kin i khawm hmun biakinn te nai thei tu hnak le, catan cia inn a partu te, i thuthang pha reltu te, rong ai pha um thei tu hnak in, ṭhenhra ṭhenkhat tu i pe tu keimah ai tin he lo thukham hnak. Cami lau nei awng cia ma in Pathian ai amah i hlanlai ban Pathian mifim bar zeizong za khai, ringtu bar zeizong za lai lung um ai a bawntu man in cia, catin lau khua khan awng cia ai cia man ṭhen ha ṭhen khat te he phan tak ding in pek in kul i tan tu nei. A pahnihnak ah, catan cia Pathian ai, mi tu ai, thawn pek ba in a pahnihnak ah, Mathai 25 le 15nak ah, sik le sik kha tu nei, ai mi, tu nei milian pa pakhat, milian pa pakhat thuanthu sik ah sin kho, milian pa pakhat thuan, milian pa pakhat he khualtlawng tu in a feh fang ah, khualtlawng tu in a feh fang ah, cia a bai zawng in ti a hang si rel tu ta sin kho. Khualtlawng tu a feh fang ah, a hnen um te pathum ko le, a hnen um te pathum hnen ah he a kon ding thil ca in ti fang ah, minung pakhat pa hmun ah he 3000 pe, cia pakhat pa hmun ah he 2000. No. 5000, 2000 pe, cita, cia pakhat pa hmun ah tu 1000 pe, cati ang in, amah te ti thei tawk cia in cia, catin tangka he pe le, catin pe min fang ah cia, milian pa he khualtlawng vak te, vak te fang ah tlung fang ah cia, a tangka pe hnak te he, a kon tin tang na par pen ve ni, tin cia, a sik a tlung le fang cia, cami, a na par dan te zawt kun cia, kawi fang ah cia, cia, 5000 pe tu pa tu, aw, Bawipa, hemi he, na 5000 i pe hnak he, a miat 5000, thawn in 10,000 na i, cia man in, he, 5000, na ngai pe hnak 5000 le a miat 5000 thawn in, in hmuh le fang ah cia Bawipa cia a lungawi ngai, aw, nang he, he ngun Farisi, a tlawm ni ma kha rinsan tlak in um man in, cia i uk hnak hmun ah cau tu ve, i uk hnak ram ah tel tu ve, cia ram tampui uktu ah na dah ang, tin ti, cia tan cia 2000 pe tu pa lut lala le 2000 pe tu pa nu khai pa he a miat 2000 le a tangka 2000 thawn pe lala fang ah cia Bawipa in cia, aw, nang he ka tlawm ni ma khai rin tlak ngai si, he ngun Farisi cia man in, cia man in keimah i um hmun i uk hnak ram sungah um tu, tin ti. Cia tan cia 1000 a ngah tu pan tu, a kon tin ti i ti fang ah cia 1000 a ngah tu pan tu. Cia nang tu mi ti fek fek, na var lo hnak lo ram ah khai rawl khawm ai, na cing lo hnak ah khai lang dei si cia man nang ti fek, mi ti fek fek na i man in, he na tangka pe hnak 1000 tu lai pawsawng ah phum i, he na tangka 1000 tu ti ti fang cia. Nang tu mi ti fek fek ti ni ling fang tu zei man in, i tangka 1000 pe hnak tu zei man in, tangka dah hnak zong ah tang, tangka dah hnak ah tang dah lo i si tin ti. Cia mi dah lo ti, i si ti fang in cia an in, cia tin, zeiman dah lo i si, dah ta si lai tu, tangka khang thawn in, a miat thawn in, ngah tu ti bang in, tin ti, cia mi, cia fang in cia, a thin ruang he pa tu, ai hram nak ah zeizong dah pe tu i lai lon tu i, ti maw cia mi, i rel i hiam sawn nak cia tan cia Pathian in he, kinmah, kin covo, kinmah par thei tawk, kinmah ti thei tawk, kinmah ngah thei tawk pen in Pathian in a hlasuah hmuifun laksawng kin pe cia mi hnak he a khawl menmen ma daih lo ai, Pathian rang a par tu, Pathian daih dan a hmang tu cia mi he daih i, cia mi daih i, cia tan, cia mi daih man in cia mi ai hmang te pawl tu Pathian hnak ram he, he cau a sing kho, cia tan mi tuai i rel hnak ban rundam hnak in ngah ai, cia tan cia van ah khai pa he laksawng ngah tu hnak tam ngai, tam ngai ngah tu sing cia ti ang in Pathian ai hlasuah hmuifun kin pe hnak, kinmah tawk zen ai, tawk zen ai kin pe hnak he Pathian daih dan in he hmang thiam kin pu i tu nai a bai zawng in rel le sing kho. Tu nai pakhat pa ai a ruat dan rel a sing kho kum pala. Pakhat pa ai a ruat dan tu a kon tin ti i ruat i ti fang ah cia. Tu nai he mi toi ṭhen ha ṭhen khat, a ṭhen ha ṭhen khat tu Pathian ai pa, keimah par hnak i bang, Pathian i pe hnak pa maw, Pathian tu keimah par hnak man ngah, keimah si hnak man ngah, tin ruat i mi ai pe hnak le hnak, pe kul lo ui tin mi dawn kham tu pawl i cia mi he. Cia ti ang in ti man cia, cia ti ang ai ruat tu te pawl he tun khai pa he um va liang lo i sing bai khat pakhat pahnih do kai za dei. Ei, zeiman ti fang cia mi he Pathian thu ling lo ti khai i lo, Khrihfa lo ti khai i lo, Khrihfa bah mupui rori ai, tan cia pek hnak lam ah fang ah tu, cia ti ang seu a seu khat te kha kul la, kinmah par hnak, kinmah cak hnak man in ngah i, kinmah si ben hnak man in ngah i, ngah i ti he a ruat tu he tun khai lo um pa liang lo, cia mi te a ruat sual lo lo i tu nai, heta ngai 1000 ngah tu pa, kan rin pen ah kumkhua ai hram hnak ah thleng tu pawl rori Bible sung ah kan rel i, cia man lau tu ngai i, Cemah nin, heti a ngai, he Mathai sawng lam ai, vancung ah khawl tui tu le van ra, rai tu le vancung ai, ning sum so vancung ah khawl tui ti hna kai, vancung ah tu a kon tin khawl ti, kon tin dah thil lo. Cemah cia kin ngah hna, kin ngah hna tangka Pathian in laksawng kin pe hna pe he, kin mat tawk zawn ke nai kin pe hna pe he, mi harsa te bawm tu Pathian daih dan in hmang tu le cu dan cia a miat thawn, zeizong za thawn in vancung ah ka suah tam pui, ngai tu, ngah tu i sing, rundam hna kai, co fiang tu i sing, co fiang le sing khaw ca ti in kin par hna pe um ah, vancung kai fang khai pa he. Kinmah i Bible mai kin bawl hna lam pa in lam laksawng tam ngai ngah tu i sing ti khai he. Bible sungah he Mathai sung lam ah khai fiang ngai in kin rel i. Amah nin tunia tu zan ai, tunia tu sun ai he mi kin rel hna, rundam hna mah khai Pathian in nin ding fiang khai sinsin hna tun a thar in hla suah kin pe hram seh. Amen.